Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Kua whakaokiokihia atu te rangatira whai mana o Te Aupōuri me Ngāti Kurī a Waitai Pētara ki te urupā o Uru Te Kawa i Ngātaki. Ko Ōhinemataroa ki Ruatāhuna kei te kawe i ngā tikanga me ngā āhuatanga o te ūkaipō hei ārahi i a rātou i te whatārangi o Haka. Nō reira, kei te tini o Hāku Turi, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Atu i ngā raorao o Ruatāhuna, ki te kāeaea o Tai Whakaea ko Ōhine Mataroa ki Ruatāhuna, kei te kawe i ngā tikanga me ngā āhuatanga o te ūkaipō hei ārahi i a ratau i te whatārangi o Haka. I kōrero rātou ki a Pūkāea i a rātou e whakareri ana ki te haere atu i uta ki tai. He aha te moemoeā? Ka rere te wai, ka rere te wairua o Ōhinemataroa ki Ruatāhuna. Te tūmanako, he take. Ko te karakia hai taki i ēnei kaihaka. Nō mai rānō tēnei tikanga o mātou o Tūhoe, te haere ki te awa, te tuku kupu atu ki te runa rawa, e tau iho mai ai nā manaakitanga. Ā, ahakoa he haere nui pēnei i tēnei, ahakoa rānei nā mahi noa iho o te mārua, ā, o te iwi rānei, koinei tonu te mahi a ō mātou kuia, ō mātou koroua. Hai aha, hai haumaru, hai a tātou ko ngā rā. E karakiahia nei ko ngā taonga whakarākei i te kapa. He tikanga tēnei kua roa e puritia ana e Tūhoe e ai ki a Ngātai Rangihau. Ko Rauiri tēnei wāhi, koinei kei raro iho i tō mātou marae runga ake nei ko Tātāhoata. Koinei tētahi o nā wāhi haramai ai nā hapū katoa o Ruatāhuna ki konei mahi ai tēnei mahi. Nō reira kua kei te whai noho mātou i tēnā tauira. Te wai whakaora a kui mā a koro. Me te kawe hoki i a rātou, me tō rātou kaha, me tō rātou mana i runga i te papa māhitihiti. Ā, koinā pea te, te take nui ka kawea e mātou ngā taonga a mātou hoki ki te awa, ki te karakia. He wawata kau. Kua noho mai ko te marae o Kākānui Tīkapa hei āhuru mōwai mō te kapa, otirā mō ngā tauhou ki ngā mahi haka. He pai ki au enei mahi. Ai, hei whakakanohi i toku ingoa whanau, i toku hapu me toku iwi. He ahua mataku, enari kua reri ahau. Kua reri au. Ehara i te mea nā kai te kī he ngāwari, Ā, he māmā i te mea he whānau kotahi tātou, te wā ka, ka, ka tohu atu, ka tono atu, ā, tā tātou nā pou a Pūao tēnā, ā, ko, ko tana whea anō tēnā, time to, you know, tū ki te floor, ā, ki te papa, mahi ai te mahi. He pikinga wai ora. He mea whakatū a Ōhinemataroa ki Ruatāhuna i te tau 2001 mō te ahurei a Tūhoe, kia kā ake tā ngā whānau hoki ki te mārua. I uru atu te kapa ki ngā matatini e rua, ki Tāmaki Makaurau me Taranaki. Kia ū, kia pūmau ki roto i ō rātou ngākau ngā kōrero tapu a kui mā ā koro mā. Kia puritia e rātou ēnei taonga hei, hei āwhina, hei ārahi i a rātou i roto i ā rātou hīkoi katoa, ehara kau ko te mahi hakahaka noa iho, engari, ā, ko nā taona nei mō nā kaupapa katoa e takahi ana e rātou, e whāia ana e rātou. Ka tū a Ōhinemataroa ki Ruatāhuna, ki runga i te papa tūwaewae i te kārearea o Taiwhakaea ki Whakatāne, hei te tūhoetanga o te rā a te Hatarei, Heroni Waikato, Pukaea. Ka pai Herewini, ka tahuri atu nei tātou ināianei ki tō tātou Minita Whakawhanake Māori anei kua takarure mai anō ki te pae wānanga a Te Karere. Nō reira e te tuakana, Tama Pōtaka, e mihi ana ki a koe, tēnā koe e hoa. Tēnā koe e te tino kaikanikani o te ao tīwī, e hoa, ka pai o mahi. Mihi ana ki a koe e te tama ihumanea o Te Aute Kāreti i tōna wā nau mai anō ki te karere. Pātai tuatahi kei te tuku mana nui a te kāwanatanga ki ngā pirihimana kia panaia te hunga kāinga kore i ngā huarahi matua o tēnā tāone o tēnā tāone. He aha te take e tama e hamahama nei tēnei kāwanatanga i te hunga rawakore, arā, kia panaia atu rātou, me haere rātou ki hea? E hoa, tuatahi, kua roa hoki tātou o te kāwanatanga, mātou o te kāwanatanga, e tautoko ā-pūtea nei, ā-mahi nei, i te hunga e rawakore ana, e noho ana ki runga i ngā tiriti. Me te āhua nei, kei te mimiti haere te tokomaha o ngā tāngata e noho ana ki ngā tiriti ki Tāmaki Makaurau. Ā, tuarua, ā, koia tēnei tēti atu o ngā kōwhiringa, ā, ngā mahi a te Pirihimana, ko te whakahāngai, ko te whakatōtika hoki, ā, i a rātou kei te, ā, ā, whakapakaru hoki i te whakahaere o te tāone. Me te mea nei, ko tāku, ā, ki aku hoa, Minita, a Minita Metikaura me Minister Mitchell, ā, kia riro hoki ki ngā Pirihimana, ā, te, ā, te whakarite hoki i te hononga i waenganui i a rātou e takoto ana, e moe ana ki runga i ngā tiriti, ki a rātou ngā kaiwhakahaere whare, arā, ngā community housing providers. Ā, kia tautoko rawatia e ngā pirihimana rātou te hunga rawakere kia whai whare, ā, hou nei, kia kaua e noho ki runga i te tāone. Kōrero ana koe mō te whai whare, ko koe te minita tuarua i ngā take whare, kei a koe pea te haepapa ki te kimi kāinga mō ēnei tāngata nei, engari, e ai ki ngā kōrero a ētahi, he uaua rawa ngā paearu e uru atu ai ēnei tāngata ki ngā kāinga papori, ki ngā whare papori o te motu. Āe, koia hoki ngā tirohanga a tēnā, a tēnā, engari i ngā marama e toru, e whā ka taha ake nei, kua nui ake, kua tokomaha haere hoki te, te rahi o ngā tangata rawakore, ngā tangata pōhara e uru ana ki ngā wāhi noho e kīia nei ko Housing First, i whakaritehia e mātou ko Minita Pīhopa me ngā āpiha i tērā tau. Ā, ko ngā kōrero i puta i te Hepetema rā, kia 300 ērā momo wāhi noho hou, ā, i tēnei wā, 200 ngā wāhi noho kua kīia e ēnei momo tangata. Nā reira, e ai ki ēti, āe, he uaua te uru atu a tēnā, tēnā ki ērā momo whare hāpori nei, ngā whare ohotata nei, engari ko āku e kite ana ko ngā tātauranga kei te pā mai ki aku karu kite, ā, e pai ana te whakahaere o ērā momo whare, ā, kei te hūnuku atu ēti mai te Tiriti ki ērā whare āhuru mōwai. Ka pai, ka waiho tēnā kaupapa kia kapohia ake he kaupapa anō hei āta kōrero mā tāua. Ana, hei tā te Minita i ngā take rawa ika, hei tā Shane Jones, i te karere nei tēnei wiki tonu nei, kei te whiu koe i tō kupenga hao pōti ki roto i te rohe o Tāmaki, i runga anō hoki i tō whakatau ko tētahi o ngā kaupapa here a Nāhinara i tēnei tau pōti nei kia whakaheke iho i te nui o te mahi a ngā pakihi hao ika i roto i te moana o Hauraki Waitematā. He aha tō whakautu ki a Shane Jones? Pōhēhē nei au, he hoa kōrua, he hoa kāwanatanga kōrua. E hoa, he tohunga, he pukenga hoki a Matua ki te hao pōti, ki te ngohi i ngā pōti i roto i tēnā hāpori, i tēnā hāpori. Engari ko tō māua, tō mātou hoki, ko te whakatūturu i ngā whakataunga Tiriti, kia kaua e mimiti haere te wāriu o te Tiriti me ērā āhuatanga. Ko ngā kōrero a Tama hei mema pāremata, hei kaikōrero hoki mō te Pāti Kahurangi, mō ngā mahi whāomaoma i tēnei wikēne ka tahuri ake nei, ā, ko te whakatōtike i ngā wāhi e rua, ā, ki roto i te pātaka kai a Tīkapa Moana, ā, kia kaua e riro ērā momo wāhi kua rāhuitia ki ngā high protection areas nei, ā, ki ēti kai pākihi whai ika. Engari, ko tā te mahi o te kaitōrangapū, e hoa, ko te whakarite mai i te whakaaro, ā, ka riro mā ngā kaipōti hoki e ngaungau. Ka pai e hoa, e mihi nui atu ana ki a koe e te Minita e te rangatira Tama Pōtaka ana, kua rangatira anō i a koe a Te Karere i tēnei rā, ka mihi te ngākau ki a koe, tēnā koe e hoa. Tēnā koe e taku tuakana. Kāti hae te iwi, kua whakaokiokihia atu te rangatira whai mana o Te Aupōuri me Ngāti Kurī a Waitai Pētara ki te urupā o Uru Te Kawa i Ngātaki. E kura maharatia ana ia mō te whakaiti, mō te whakatoi, mō te hohonu hoki o te mōhio tae atu rā hoki ki āna mahi nui i ngā wāhanga katoa o te iwi hei aha, hei oranga toitū mō rātou. Ko ngā uru tāhuna ka maranga ake i te timunga o te tai ki a Waitai, Petara. Horekau he tangata e mōhio ake i ōna mātauranga e pā ana ki ngā wāhi tupuna, ngā wāhi kōiwi hoki, wāhi tapu, ngā kōrero e pā ana ki tēnā tupuna, ki tēnā tupuna mō te one puta noa, te, te hiku o te ika nei. Nā reira, he tino puna o te mātauranga tēnei kaumātua kua ngaro atu nei. Tana uhunga ka tū ki Pōtahi i Te Kao. A Ratima rāua ko Flora i noho ki Te Kao, i noho ki Wairere, Wairahi. Na, ko te pāmu muri mai i a mātou ka riro i a Dima rāua ko Flora. Na reira i kuraina Waitai mai, a Waitai, Kate, me wana teina ki Te Kao i te tuatahi. Nō muri kē mai, tae rā rātou katoa ka neke, neke mai ki Ngātaki. Tahi ka whakawhiti mai ki roto o ngā takitakinga o Mokohōrea. Tētahi waewae ki runga i te taumata o Te Aupōuri, tētahi waewae ki runga i te taumata o Ngāti Kuri, o Ngātaku nei. Nā tēnā tangata hoki, tērā, tērā taura, ka huri ia ki te 80 nē. Engari aroha atu ki a ia, te tangata tino mōhio hoki mō te, mō te, mō tā tātou, mita o tā tātou reo e te kāinga nei. He maruwehi mō ngā kōrero tuku iho. He tumu o mua o te poari o Te Aupōuri. I myself, I've got a, you know, European background too, my great grandparents were Europeans, so uh, I'd like to see everybody work together on this. Sure, we'd like to get some of the mana back that our tūpunas had, but I think if we work together, we, we should be able to achieve something. Ka whakawhiti hei kaiwhiriwhiri i te tīra. E hiahia ana rātou ki te mahi tahi me te poari i roto i te aka hoki manu wete o ngā, o ngā iwi o tāwāhi e hiahia ana i te kitekite i ngā whenua me ngā taonga a tātou o, o, o mātou o roto o Muriwhenua. Ka haere te wā, ka haere hoki tēnei kaumātua ki te whawhai kia hoki mai te whenua, ā, ki te iwi o Te Aupōuri. He uri nō ngā iwi katoa o Te Hiku o Te Ika, ā, ko tana pāpā, ā, nō roto o Ngāti Kuri, ko tana māmā nō roto o Te Aupōuri me Ngāi Takoto. Ka mutu, he tangata rangimārie, he maika tēnei tangata. He āpiha i ētahi o ngā manatū he toa i roto i ngā rōpū tōpū o Muriwhenua Te Hiku o Te Ika. Nāna anō i tuituia ngā kōrero me ngā whakaaro mō Te Oneroa-a-Tōhe, mō te, mō te Papa Atawhai, ngā whenua kei raro i te maru o te Papa Atawhai i noho nei mātou ki te, ki te whakamahi tētahi kaupapa kia ora ake, kia uru atu te iwi Māori ki roto i ngā mahi, i a ia hoki te, te kaha ki te whakatutuki i tēnā. Mō ngā mahi ahumoana, aquaculture, Ka mutu kei konā anō tētahi atu kaupapa i tino kaha a Waitai ki te tautoko, ki te hāpai hoki, arā, te ahunga whenua o ngā pāmu i tēnei takiwā i Aotearoa. Ko Waitai hoki tētahi o ngā kaiurungi i te waka whakatau take tiriti i te hiku o te ika. Ka mutu he kaha anō hoki nōna ki te tautoko i te poari whakahaere o Te Oneroa-a-Tōhe, ko Waitai tētahi o ngā mema o taua poari i roto i ngā tau. He tangata i tino mōhio ki ngā tikanga whakahaere o ngā kaunihera me ngā tika o te iwi. Waitai, tangata hūmārie, he tangata koi, Ā, katoa wana ngā kōrero a tana pāpā a Ratima, o mau i a ia. Engari, me te pātai noki i tēnei wā, ko wai ka mau i te tūranga ko wātea mai i tēnei rangatira o tātou? Kua, koia tērā ko te pātai, me pātaihia tātou Ngāti Kuri, Te Aupōuri. He āpōtoro o mua i aroha nui ki te ara wairua, ā, mā roto mai i te rerenga wairua, mā ngā atua peruperu tō wairua e kake ki te torōna o Ihoa o ngā mano. Hārata Brown, Te Karere. E te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ka noho mai a Tākuta Ferris māngai tōrangapū o Te Tai Tonga ki tōku taha i tēnei rā ki te kōrero i ōna whakaaro ki ngā take nui o mohoa nei me ōna anō nekenekehanga i tēnei wā kia mau tonu mai. Hoki mai anō ki te karere, kua tae ā-tinana mai nei te māngai tōrangapū o Te Tai Tonga, Tākuta Ferris, ki te kawe ake i te mānuka o te wānanga. Tēnā koe e te hoa, e mihi ana. E te manahau, tēnā koe, tēnā tātou. Kei runga noa atu koe ki te haere ā-tinana mai ki konei, ki Te Whare o te Reo Tātaki i tēnei rā. E mihi ana ki a koe i tēnā, Kia ora. i tēnā tūmanako nui i roto i a koe kia tae mai koe. Tuatahi, he aha ngā kōrero mōu e hoa i tēnei wā nei? Kei roto koe, kei waho rānei koe i te Pāti Māori, e noho tārewa tonu nei rānei koe, he aha ngā kōrero? Ā, nō te whakareretanga o te Pāti Māori i a Te Tai Tonga, kua mārō te, te ū me te kī o Te Tai Tonga kia tū motuhake Te Tai Tonga. Nō reira, koia te aro, koia te whai. Ā, take pēnā ana rātou me tōtika te kawe o te reo o Te Tai Tonga ki roto ki te whare, ā, me ngā whakaaro o Te Tai Tonga, ā, nō reira ka mutu koia te mahi, nō reira ka haere au ki te mahi i te mahi. Whakapono ana koe, koirā te ara Mō tātou te Māori ināianei kia motuhake tātou, me whakatū rōpū hou rānei tātou i runga anō hoki i ngā raruraru kua pā ki te Pāti Māori. He aha te ara whakamua mō tātou i roto i ngā āinga o te ao tōrangapū? Kia ora, kia ora. E, e, taku titiro me taku whakarongo ki ngā rohe, i te mea kua, kua haere puta noa i Te Waipounamu, otirā ki te motu, kei te hiahia te iwi Māori kia motuhake te iwi Māori. Kia kaua rā tātou e taka ki roto ki ngā pōraruraru o tētahi pāti, tēnā pāti, tēnā pāti rānei. Nō reira, he whakaarotanga tērā mā te iwi, haere ake nei pēhea rā tō tātou kawe i te reo o tēnā rohe, o tēnā rohe ki roto ki te whare paremata, ā, kua mārō te whakahau a Te Tai Tonga, kia motuhake Te Tai Tonga, ā, me tāku ki te iwi katoa, kia āta whakaaro tātou, ko te anamata o tēnei mea te ao tōrangapū, me āta whakarata mai te hunga rangatahi ki ēnei mahi, ā, nō reira me kawe tātou i te rongopai, i te, ki te whakamārama anō hoki i ngā tikanga ērā tūāhuatanga, engari taku titiro e Scotty, ā, kei roto i te motuhaketanga o ngā tūru Māori te tino pito mata mō ngā whakatipuranga haere ake nei. Me te mea anō hoki e hoa, me eke tātou ki runga ki te rārangi Māori. Ah. Kotahi hāwhe o te iwi kei runga i te rārangi Māori, ā, kua toko waru ināianei o tātou tūru, ahakoa kāre anō kia whakaaetia, kia whakapūmautia te tuawaru kei reira e whanga ana. Nō reira, ki te eke te katoa ki runga ki te rārangi Māori, ka neke atu ki te 15, 16, neke atu rānei o ngā tūru Māori. Nō reira, me, me kaha rā tātou te iwi. Ka pai ēnā kōrero. He motuhaketanga kei roto i te kotahitanga, he kotahitanga kei roto i te motuhaketanga. E, e rongo ana i te wairua o tō kōrero. Kei Tāmaki Makaurau koe i tēnei rā. Ehara i te mea kia haramai koe ki te karere anake, he aha te tino kaupapa kei Tāmaki koe? Ā, kua tae mai ahau mō te kaupapa o Toitū, ka tū hei te pō nei, e mea nei ko Enrol the Government. Ā, nō reira, he, he, he kawe i ēnei kōrero ki mua ki te aroaro o te iwi, me te akiaki i te iwi kia, ā, kaha kē atu te kōrerotia o ēnei tūāhuatanga i waenganui i ō tātou hapori, i roto i ō tātou whānau, i roto i ō tātou wāhi mahi. E wherawhera ai te mōhio me te mārama o te iwi Māori ki ngā tikanga i roto i tēnei ao tōrangapū, ā, me te āta whakarautaki ake i te waru marama haere ake nei ki te pōtitanga, me pēhea rā tō tātou turaki i te kāwanatanga o tēnei rā, ā, te panoni i te kāwanatanga, e hoki anō tātou te iwi ki tētahi, ētahi pae o te ora. Mm, ka pai, ka pai te āhua o tēnā hui. Nā te mea kei Tāmaki koe, kāre e kore, e mārama ana koe tokomaha ngā tāngata kāinga kore kei roto i te pokapū o tēnei tāone nui. Me te whakatau a te kāwanatanga kia tuku mana nui ki ngā pirihimana kia pai ai tā rātou panapana haere i te hunga kāinga kore i ngā huarahi o tēnei tāone me ngā tāone nui huri noa i te motu. E pēhea ana ō whakaaro ki tērā whakatau a te kāwanatanga? He hamahama anō I te rawa kore me te Māori i runga i te mōhio ko te nuinga o te kāinga kore he Māori. Āe, āe. Well, kei te kite atu i te ngākau kore a te, a te kāwanatanga. Ā, me te kākano, o te pounamu kākano rua a te kāwanatanga. Ā, kua hōrapa te mōhio, nā, nā tēnei kāwanatanga te hunga nei i pana ki ngā tūru, i whakarerea ngā, te noho hōtēra, te noho, ā, whare ohotata nei ērā tūāhuatanga, te nuinga o te hunga rā kua, ā, taka ki ngā tiriti. Me tō tātou mōhio kua rahi rawa atu te hunga noho nei ki ngā tiriti. Ināianei kei te, ā, ua, kua whakaturehia ēnei āhuatanga, ā, kāre e kore ka whiua tō tātou iwi ki ēnei āhuatanga, ki ēnei ture. Ā, me te mea anō hoki tēnei kāwanatanga, ā, e hē kē nei ngā piriona tāra kua whakapaua ki te whakatūtū, ā, whare herehere hou, ā, kāore mō te whai whakaaro ko te hunga, ki te hunga rawa kore. Ā, ināianei kua whakaturehia ēnei āhuatanga, ka karawhiua ki a rātou, ā, kāre e kore ka ū ētahi ki roto ki te kūpenga, ā, o te whare herehere nā roto mai i ēnei āhuatanga. Nō reira, kāre au te paku kite atu i tētahi ngākau, ā, aha, e puta mai i ngā mahi o tēnei kāwanatanga. Nō reira, me, me kaha rato tātou, ā, āta whakarautaki i tēnei tau, ā, e, e Scotty, tātou mā, ā, kia panoni tēnei kāwanatanga hei te Nōema. E hoa, kotahi miniti e toe ana ki a tāua, pēhea te tū a tō kapa tama, Tamateaariki nui i te whakataetae ā-rohe o Ngāti Kahungunu i tērā wiki, pēhea hoki tō tū? Kei a koe tonu e hoa, kei a koe tonu, me, me ritaia rānei koe. Kua hoki mai ki te rārangi tuarua. Ka i tino pai, mīharo taku tū i te mea i te taha o taku tama, me taku tamāhine, ā, tika te kī, ko te reanga hou tēnei, haere mai ana, kua, kua tipu, kua rea, kei a rātou ngā reina ināianei, ā, ahakoa kāore i eke ki te taumata o Te Matatini i tēnei wā, kei te pai tonu, you know, he, he roa te huarahi kei mua i a rātou, ā, engari te pai me te māia o te tū me te hāpai o te kaupapa e te rohe o Tamatea, tō mātou rohe ki te kāinga, nō reira i tutuki pai ērā āhuatanga i koa katoa ngā kaumātua o te rohe, nō reira, koia kua tutuki. Ka rawe e hoa, mihi nui ana ki a koe e hoa, i tae mai koe ki te karere i tēnei rā, ā, kia kaha, kia kaha rā koe. Tēnā koe, Scott. Ko te mea pai ki au ōu, ko te hihiritanga o te mauri i roto i a koe i ngā wā katoa. Ka mihi ki a koe Tākuta Ferris, tēnā koe. Tēnā koe. Taku tuakana. Hoi anō rā e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ka whakakapia ake a Te Karere mō tēnei rā. Kia mau tonu mai. E te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Whiti ana te rā ki te nuinga o ngā takiwā o te motu, koinā tātou kohinga kōrero mō tēnei rā e mihi ana Tūrou Hawaiki!